Kabarnya hari ini Abang None? Baik ya. Alhamdulillah kita kumpul di sini. Udah siap nyanyi belum? Coba suaranya mana? Bapak mana? Bapak mana? Bapak mana? Kurang gencar, kampung gebruk. Di mana? Tadi kita berasa nonton konser. Di Gep. Sekali lagi, Bapak mana? Bapak mana, suaranya kedengeran adik-adik? Di mana? Di Gebruk. Ya di Jawa udah pindah ya, di sana digusur jadinya ke sini. Iya, Bang None Sang Singa, tapi apa kabarnya semua? Ini Rojali mau nyanyi boleh nggak di sini? Boleh ya, kita nyanyi bareng ya. Siapa yang tahu lagu Ondel-Ondel? Tahu ya? Iya, siapa yang tahu lagunya Sidul Anak Betawi? Iya, kita nyanyi bareng. Siapa aja boleh nyanyi bareng yang keras suaranya. Karena ini festival gebruk ini buat kita, untuk kita semua yang ada di sini. Buat teman-teman penggemar Benyamin S, mana tangan dukung? Mana tangannya semuanya? Penggemar Babe Benyamin S, mana tangannya? Iya, kita doain ya Bang, keluarganya Bang Bin supaya tetap sehat, karena mereka adalah penerus-penerusnya di Betawi. Siapa lagi kalau kita bukan melihat mereka nih. Oke, gimana Bang? Udah siap semuanya? Jangan pada kayak nonton sinetron dong. Maju Bu, waktunya kita untuk senang-senang Bu. Maju ke depan, teman-teman. Ayo, sini, ayo adik-adik sini, maju ke depan, maju ke depan. Boleh, ayo. Maju ke depan. Ibu-ibu jangan kayak nonton sinetron. Berdiri semuanya. Ayo, bangun sini. Yuk, kita bareng-bareng yuk. Kita acuk-acukan di sini ya. Ya, siap. Iya, coba saya lagi suaranya. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Alhamdulillah udah pada makan belum? Pantesan bau kerasa gitu jengkolnya. Di mana? Yang keras suaranya. Di gebruk ya, sekali lagi. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di gebruk pokoknya. Semua tangan dong sekali lagi buat gebruk semuanya. Mantap. Ini dari tadi gebrak-gebrak aja kan, ayo. Siap? Oke, siap semuanya ya. Yang lompatnya paling tinggi dapat hadiah nanti. Menginap 3 malam di kampung gebruk. Ya, tuh masih panjang. Ada rumput-rumputan. Yo Bang, jangan kemana-mana. Di sini ada Bian Kerok, senior kita, pasti lebih keren daripada Rojali. Hajar Bang. Mana nih? Pengen lihat jogetnya anak-anak teman-teman gebruk yang tinggi. Siap. Anak Betawi. Ketinggalan zaman. Ada siapa? Ada siapa? Sini loh. Wah kepret tuh, miskin loh. Anak Betawi zaman sekarang udah pada keren-keren. Bang Bina calon itu loh, pemimpin kita nanti. KT siapa? KT. Siap semuanya ya. 1, 2, 3, go. KT bilang anak Betawi pada ketiga. KT bilang anak Betawi pada dua ye. KT bilang anak Betawi pada bertiga. KT bilang anak Betawi pada dua ye. Anak Betawi yang keras suaranya. Karang Taruna kalau mana suaranya? Anak Betawi. Bro. Tepuk tangannya dong buat bro.